saya jadi harus sehat. Sempurna juga. Yang itu, itu, ampun, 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 ampun. Ya, ampun, ya. Ampun, ampun. Dan juga tidak lupa Jam'iyah Sunanul Muslimin bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân ta' ghâlib Mas Ridho selaku pangondhâng. Alhamdulillah, è kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bân èkasokanè apangghi asareng è ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma èpapolong è dhunnya, tapè èpapolong sampè' ka akhèrat dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi sabâb sadhâjâ sè hadir è kasempadhân samangkèn èbhâkta bân èpamaso' dâ' ka rombongan sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto bâdâ è sèttong alam, sè alamma ka'dinto ta' padâ bân alamma kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan sè bâdâ è dhunnya ka'dinto ta' onèng dâ' kabâdâ'ânna erroh sè bâdâ è alam barzakh. Tapè erroh sè bâdâ è alam barzakh nèka onèng dâ' kabâdâ'ânna kaulâ ajunan sè bâdâ è dhunnya. Tapè ca'èpon ulama, kaulâ bân ajunan mon terro onènga, orèng sè sèdhâ ka'dinto para rabu salamet napa ta' salamet, kaulâ bân ajunan ta' osa abhungkar kobhurân. Tèngghu ponapa sè èkalako bi' sè odi' onto' sè sèdhâ. Manabi sè odi' kasokan adu'aaghi, manabi sè odi' kasokan ngèrèmè ghânjhârân, baik bis sadaqah sè berupa maliyah, otabâ kalabân kalimat-kalimat thayyibah, kalabân tahlil bân samacemma, maka ajunan ta' osa mang-mang polè, sè sèdhâ ka'dinto para rabu èpasalamet sareng ajunan Allah. Amin, Allahumma. Artèna kadhi ponapa? Orèng nèka mon bi' Allah èpasalametta sè sèdhâ, sè odi' bi' Allah èpalebur adu'aaghi sè sèdhâ. Karna orèng ka'dinto para rabu mon bi' Allah èpacobâ'â, mon bi' Allah èpacalaka'a, sè odi' nèka ta' lebur adu'aaghi. Dhâddhi ghâlânon bânnè polana ana'na bânnya', bânnè polana pottrana ebbhâ. Toro kadhâng mon kadhung ta' ontong makè la ana'na bânnya'. Ana' sè nya'-bânnya' nèka bânnè arbhu' sè adu'aaghina. Toro kadhâng ana' sè nya'-bânnya' nèka kèng atokar satarètanan dhâghâ ta' nyapa ghân 3 taon arbhu' sabâ salokè' biyasana. Iyâ la akopa', jhâ' empèyan sè èkoca' rèya. Itu namanya mengopai diri sendiri. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi toraè bi' ajunan, mon bâdâ sèttong orèng sèdhâ, pas sè odi' ka'dinto lebur adu'aaghi, entah sè odi' nèka pottrana, otabâ sè odi' nèka orèng laèn, mon sè sèdhâ ghellem èdu'aaghi bi' sè odi', ka'dinto ampon tandhâ bahwa sè sèdhâ nèka bi' Allah para rabu èpèlè èpadhâddhiyâ orèng salamet. Amin, Allahumma. Mangkana ghâlânon, bânnya' ju'-bhuju' toro kadhâng ta' onèng jhâ' bhuju' nèka asalla dhâri ka'dimma, na' potona ta' èpangghi. Kèng bi' orèng la pas iyâ holè bân taon. Bhender. Kadhi mangkèn ka'dinto sè hadir nèka bânnè pottrana sè sèdhâ. Belum tentu jhughân ra'yatta, karena mungkin lambâ' ketika odi' sampèyan ghi' ta' lahir. Betul? Tapè karena beliau-beliau yang telah berjasa di Situbondo dan Besuki ka'dinto para rabu, sareng Allah èpatèngghiyâ dârâjhât, èberri'i sebbhâb. Empèyan pas bân taon entar pas adu'aaghi. Èkak pas tèghâ enga' rèng naè' kapal ta' buwâ'. Alhamdulillah. Mowana ghi' lo' èkatèla', bengkongnga èkatèla' kaadâ' bi' ghulâ. Bâjâ bengkongnga kabbhi sè èpatonjhu dè. Apa jâ' kèng ta' buwâ' èbâdâ remmang. Sakèng dâri bânnya'. Sèttong saos nèka marèna maca sholawat areng-sareng. Sèttong saos sholawat ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka almarhumin almarhumat. Asmana sampon èsebbhut. Alladzina qad qusidu wa dzukiru asma'uhum. Bagian almarhumin almarhumat, bagian semua tokoh-tokoh yang sudah wafat dan sudah ditulis nama-namanya, ajunan maca sholawat, kasorang saos maca sholawat, èkèrèmmaghi ghânjhârânna, ka'dinto ampon adhâddhiyâghi sè sèdhâ nèka salamet. Mon pas tèghâ bânnya' ketika ka'dinto pas maca sholawat kabbhi. Mon tèghâ bânnya' padâ bân panèka pas maca Fatihah kabbhi, ghulâ yakin sè sèdhâ sè èkhosos mangkèn nèka bânnè karo cellep è alam barzah. Ghumigil. Ta' langkong, Yai, ghulâ bâk ta' nyaman bâdâ è attas nèka. Ta' langkong, Pak. Nyo'on sapora ghi. Anu, Bapak polisi ngartè bhâsa Madhurâ, Pak? Ngartè bhâsa Madhurâ? Oh, ta' nèng rasanè mon dâ' iyâ. Maca hahu-hahu, tok-tok gitu kok marèn. Pokok ngètèk mon akan bâdâ polisi tako' sala, teppa'na pasal 363 marèn. Dhâddhi ta' langkong. Ghulâ bâdâ è korsè attas ta' langkong jhughân, Yai. Dan ghulâ sadar, aslina ghulâ èberri'i korsè nèka bânnè kèng molja, kèng kènè'. Dhâddhi, iyâ, ma'lè paddhâng ka sè è budi. Cuman jâ' ghulâ makè toju' è attas korsè, kèyaè è bâbâ, para' padâ'â rènjheng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mangkèn, ketika tiap tahun diadakan haul, maka ka'dinto sesuai dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Laulal ahya lahalakatil amwat." Mon pas sampè' bâdâ orèng matè, pas tadâ' sè odi' sè adu'aaghi, calaka sè matè. Nèka ca'èpon na'-kana' ngajhi nèka mafhum, napa? Mantuk. Mafhum mukhalafahnya, pemahaman sebaliknya, ketika bâdâ sè adu'aaghi bâdâ bân mangkèn, sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah kèng èpasalamet, sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah èpabhâjhrâ. Amin, Allahumma. Para rabu, orèng nèka mon bi' Allah èpacalaka'a, nomer sèttong, bi' Allah ta' èbâghi du'aaghi. Apa napa sebab? Karena akan terjadi kontradiktif, berlawanan. Sè sèdhâ bi' Allah èpacalaka'a, sementara du'a nèka masalamet. Mangkana orèng-orèng sè bi' Allah èennas calaka, haram èdu'aaghi, para rabu, karena du'a nèka masalamet. Ta' ollè. Satu, orang yang oleh Allah dinyatakan celaka diharamkan untuk didoakan. Sè nomer dua, orèng mon lakar bi' Allah nèka èpacalaka'a, para rabu, sè adu'aaghina sengka orèng. Conto, Fir'aun. Onèng Fir'aun? Bilâ temmo, yu? Pola andi' nomer WA-na mènta. Orang-orang yang mati dalam keadaan kafir diharamkan untuk didoakan. Bân makè ta' èharammaghina orèng nè mon lakar èpacalaka, sengka sè adu'aaghina. Bâdâ rèng ngaholè Fir'aun. Bâdâ rèng ngaholè Abu Lahab? Adâ'. Sampèyan bâ adhâbu, "Ijâ kèng polana lambâ' jiyâ." Sampè' mangkèn Syekh Abdul Qadir Jilani nèka ampon berapa ratus tahun pagghun èyaholè. Sayyidatuna Khadijah nèka mangkèn bânnya' yang menghauli. Tapè orèng-orèng yang dinas calaka ka'dinto, salaèn lakar èharammaghi untuk èdu'aaghi, orèng èpasengka sè adu'aaghi. Samoghâ kaulâ bân ajunan saamponna sèdhâ bingkèngan, mandhâr padâ'â salamet kabbhi, mandhâr padâ'â bhâjhrâ kabbhi, mandhâr padâ'â tekka hajhât kabbhi. Amin. Allahumma. Para rabu, kèng ta' langkong. Manabi istilana santrè bâdâ dhâbuwân sanèka, "Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih." Kaulâ bân ajunan manyèmpang bhârâng sè adhâddhiyâghi calaka, ka'dinto lebbi kodhu èpakaadâ' ètèmbhâng ngalako parkara sè madhâteng kabhâghusân. Maksodda kadhi napa? Kaulâ bân sampèyan mon karo terro lempowa, jhâ' enrâ' jhâ' mon lempo ghâllu, panyakètta tambâi kaadâ'. Orèng nèka mon panyakètta tadâ', ta' ghina jhâ' mon lempo, lempo dhibi'. Orèng nèka mon bâdâ panyakèt, makè ajhâ' molempo, ta' kèra mandhi. Ta' bisa. Kholil Yasin bânnè ta' ajhâ' molempo, kèng ta' èdhi'. Nafsu makan marè, gemuk sehat marè. Ta' bisa. Kaulâ sampè' mèkkèr, mon ta' lem èdhi' pola kaulâ jhâ' ngodiyâ kabhi 3 bulânan kaulâ. Ca'èpon mon cocok lempo kabhi 3 bulânan. Tapè pagghun ta' lem lempo, kaulâ jhân kèpa', jhân koros, arapa? Bâjâ korang tèdung, Bu. Kaulâ nèka mon sampè' istirahat cokop, mon tèdung kaulâ nèka ta' korang, ta' osa ajhâ' molempo, kembung dhibi' marè. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ètèmbhâng ngalako kalakowan-kalakowan sè mabhâghus masalamet, pakaadâ' ghâllu nyegghâ manyèmpang kalakowan-kalakowan sè marosak. Ma'lè salamet kaulâ bân ajunan. Setiap kalakowan-kalakowan jhubâ' nèka torè jhâuwaghi, setiap kalakowan-kalakowan sè adhâddhiyâghi calaka nèka torè jâgâ. Ma'lè kaulâ bân ajunan salamet, karna orèng nèka mon la ta' calaka, pastè salamet para rabu. Orèng sè salamet bisa saja sabellunna salamet ghi' calaka ghâllu. Orèng sè ta' nyèddhing ka naraka, pastè maso' ka sowarghâ. Kèng orèng sè maso' sowarghâ, bisa saja sabellun ka sowarghâ ghi' torassa ka naraka ghâllu. Kaulâ bân ajunan mandhâr ta' dhing-nyèddhinga ka naraka. Amin. Ponapa sè macalaka? Dan kaulâ serrèng madhâpa' setiap pangajiân. Bâdâ duwâ' parkara. Duwâ' parkara nèka mon èkalako bi' kaulâ ajunan bânnè coma è akhèrat sè maso' naraka, è dhunnya bhâkal calaka. Bâdâ duwâ' parkara, mon èkalako sè duwâ' ka'dinto para rabu, bânnè coma è akhèrat sè maso' naraka, è dhunnya bhâkal calaka. Sè duwâ' bi' kaulâ èpadhâpa'a, kaulâ bân ajunan mandhâr bisa ajâgâ dhâri sè duwâ' nèka ma'lè padâ salamet. Amin. Ponapa sè macalaka sè duwâ'? Sèttong, toraèn ghi. Pa'-napa'a saos sè bâdâ kaètan mas'ala hubungan rèng lakè' bân rèng binè', mon sala jhâlân, bânnè coma è akhèrat. È dhunnya bhâkal calaka, è dhunnya bhâkal dhâddhi orèng sè ta' pojhur, è dhunnya bhâkal dhâddhi orèng sè andi' musibah rajâ. Toraè nèka. Dhâddhi nomer sèttong, parkara sè berkaitan mas'alana orèng lakè' bân rèng binè'. Urusan masalah sampèyan. Mangkana, mon bâdâ parkawinan bi' ulama èkabâlâ, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Orèng lakè' nèka mon abinè, nèka masamporna saparo aghâma. Apa-napa mè' masamporna saparo aghâma? Sè dhu-meddhu ka aghâma nèka duwâ'. Nomer sèttong, urusan tabu'. Napa urusan tabu' nèka? Urusan kakanan, urusan dhâ'ârân, urusan dhunnya. Tèngghu bi' ajunan, kriminal yang terjadi, kalakowan dhusa sè èkalako, nèka bhungka sè palèng rajâ nèka urusan tabu', urusan dhâ'ârân, urusan dhunnya. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Lebur ka dhunnya nèka tamaso' bhungka sadhâjâ kalakowan-kalakowan jhubâ'. Sè partama, kalakowan jhubâ' nèka marghâna ghârâ-ghârâ urusan tabu'. Sè nomer duwâ', è bâbâna tabu'. Onèng è bâbâna tabu', lebu nebbu'. Mangkana orèng nèka mon la akabin, èkabâlâ samporna saparo aghâma. Apa-napa? Nèka sè bânnya' adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan cobâ. Mon la kadhung cobâ urusan ka'dinto, bânnè coma è akhèrat, makè è dhunnya èpaapes bi' Allah. Kaulâ carèta mangkèn ghi. Setuju? Kaulâ carèta setuju? Makè ta' setuju, apa kaulâ carèta kaulâ? Dulu setelah Allah menciptakan Nabi Adam dan Ibu Hawa, lalu Nabi Adam dan Ibu Hawa itu dikeluarkan dari surga, pas bâdâ è alam dhunnya para rabu. Nabi Adam bân Ibu Hawa nèka bi' Allah èberri'in ana' cè' bânnya'an. Ibu Hawa nèka andi' ana' lakè' 23, andi' ana' binè' 24. Dhâddhi mon mangkèn bâdâ mantan paèdu'aaghi, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, papolongaghi antara mantan lakè' bân mantan binè', akadhi ajunan mapolong antara Nabi Adam bân Ibu Hawa. Nèka sacara ta' langsung mantanna èdu'aaghi ma'lè andi' ana' 47. Bâjâ Nabi Adam 47 pottrana bân Ibu Hawa. Jadi waktu itu, tadâ' orèng polè kecuali pottrana Nabi Adam bân Ibu Hawa nèka. Lahir Ibu Hawa bân taon rembi', bân rembi' kembhâr, lakè' binè', lakè' binè', lakè' binè', lakè' binè', lakè' binè', kembhâr. Sehingga 47 nèka pottrana Nabi Adam kabbhi. Berhubung bâkto nèka tadâ' orèng polè, coma pottrana Nabi Adam nèka, akhèrra bi' Allah èollèyaghi akabin satarètanan. Jhâ' adâ' orèng kèya. Nggak ada orang lagi. Dhâddhi, ollè akabin satarètanan. Kèng bi' Allah èpakon silang, jhâ' ngabin tarètan kembhâr, tapè kodhu ngabin tarètan sè laèn. Kan kembhâr lakè' binè', lakè' binè', lakè' binè'. Dhâddhi bi' Allah jhâ' akabin bân tarètan kembhâr dhibi', tapè akabin bân tarètan sè laèn. Habil kembhâr bân la budda. Qabil kembhâr bân Iklima. Dhâddhi silang, sè Habil akabin bân Iklima, sè Qabil akabin bân la budda, jhâ' akabin bân tarètan kembhâr dhibi'. Sè Qabil pas ta' endâ'. Dhâddhi Qabil nèka bânnè soro ngabin tarètan sè laèn, ta' endâ'. Enjâ', engko' ngabina tang tarètan kembhâr dhibi'. Iklima èkabina bi' engko'. Engko' ta' ngabina tarètan sè laèn. Arapa mè' ta' endâ'? Iklimana raddhin. Dhâddhi lebur ka rèng binè' raddhin nèka para rabu bânnè karo mangkèn. Molaè ghi' zaman Nabi Adam la bâdâ. Mangkana è Tèmorra Compo' nèka bâdâ sèttong kèyaè messen ka santrèna, "Cong, mon ngabina rèng binè', jhâ' karo ngabin rèng binè' sè raddhin mowana. Makè ta' patè raddhin mowana, kor bhâghus akhlakka, kor beccè' tèngkana kabin, insyaallah ngèbâ katennangan, ngèbâ kasennengngan." Nyambit santrèna, "Sapora kèyaè mator ka'dinto." "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' akhlakka, mon karo jhubâ' tèngkana mè' pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa obâ, kèyaè. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa, èko?" Teppa' ka santrè pappa'an ta' kaè, gitu. Mon teppa' ka ghulâ kèyaèna empot ècè' ta' ka bi' ghulâ. Kèyaèna malè bhender-bhender dâ' iyâ, Pak. Abâ' kan èngghi kan bâdâ peribahasa. Mata laki-laki itu akan terlena terhadap cantiknya rupa, tetapi hati laki-laki akan berlabuh kepada wanita solihah yang berakhlak mulia. Kan èngghi kan? Kan lambâ' kan bâdâ nyanyin, "Bukan alis berputih." Bâdâ, bâdâ, bâdâ. "Bukan bibir bergincu yang kudambakan, gadis yang punya malu." Cinta karena gincu. Cucu dâ' remma pantok-tok sakalè bi' ko'. Akan segera layu, cinta karena dasi. Èrèken kocèng ko' bi' kakèna. Si, si, si. Apa kan, ghi kan bâdâ lambâ' ghi? Cantik pun perlu, tampan pun perlu dalam dunia cinta. Akhlak mulia, hiasan yang utama. Bagaimana? Masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Rèken sè acara mapanakana berkah ya. Ca'na ghellâ', mèra. Sampèyan sè ngator berkah berarti. Dhâddhi ta' ellem para rabu sè Qabil ta' endâ'. Enjâ' engko' ta' endâ' engko' ngabina Iklima. Jhâ' tang tarètan kembhâr raddhin paè bâgiyâ ka Habil. Ta' ngabina tarètan sè laèn ko'. Ngabina tang tarètan kembhâr dhibi'. Ta' endâ' Qabil. Akhèrra bi' Nabi Adam, "Mon kakè ta' ro'-toro' oca', Qabil, apa jhâ' kakè jâ? Satèya kakè mènta ka Allah dhibi'. Bi' Allah soro silang kakè ta' endâ'. Mènta ka Allah, mènta petunjuk ka Allah." Qabil bân Habil dhâddhi satèya akurban. Èro akurban èko. Dhâddhi lakar bâlâmbâ, cinta itu harus ada pengorbanan, karena cinta itu bukan hanya ungkapan dan kata-kata, tetapi cinta itu butuh pembuktian yang nyata. Apa ca'na ko' pa' ghi status, lho? Satèya kurban kakè. Kakè bân Habil akurban. Sapa sè kurbanna ètarèma dhâggi' ajâ ollè ngabin Iklima. Akhèrra sè Habil nyarè sapè bân embi' èbelli, sè Qabil nyarè sapè bân embi' èbelli, pas èsabâ' è attas ghunong para rabu. Sampon èsabâ' è attas ghunong, di malam harinya ada awan mendekati gunung itu. Dhâddhi pas bâdâ ondhem toron. Awan. Mon dhini' kènè', Lè'. Ajâ rajin. Kalegghu'na palè tèngghu è attas ghunong. Ternyata kurbannya Habil itu tidak ada. Sapèna Qabil pagghun para rabu. Sè dhing Qabil ta' ètarèma, dhing sè mengkal jâ ta' ètarèma. Dhing sè Habil ètarèma. Akhèrra bi' Nabi Adam, polana dhing Habil sè ètarèma, maka Habil sè ollè ngabin Iklima, jhân cermet Qabil. Nèka sè bi' Allah ècarèta'aghi neng Al-Qur'an. "Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima, fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. Kèng mon èterrossaghi bisa lontar nyangghu adarusan nèka. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. Muhammad, ceritakan kedua anak Nabi Adam dengan benar. إذ قربا, ketika kedua-duanya berkurban. فتقبل من أحدهما, satunya diterima. ولم يتقبل من الآخر, yang satu ditolak oleh Allah. Saamponna ètolak Qabil, cermet pas ngoca' Qabil ka Habil. Terros kabin Habil. Kabin Iklimah. Matè kakè. Èpatè'ana kakè bi' engko' satèya. Mon kakè sampè' ngabin Iklimah, matè kakè. Èpakowa jâwâbbhâ Habil. "لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين." Kakè makè matè'ana engko'. Engko' makè èpatè'ana bi' kakè, Qabil. Engko' ta' kèra alabân. Engko' neng-ennengnga ta' kèra alabân. La patè mon èpatè'ana. Bânnè tako' ka kakè. "إني أخاف الله رب العالمين." Sèngko' tako' dâ' Ghustè. Mangkana sampè' mangkèn neng kètab fikih para rabu, mon bâdâ orèng Islam èpatè'ana bi' orèng Islam laèn, mon sè matè'ana padâ Islamma, kaulâ bân ajunan sonnat taslim, sonnat neng-enneng ca'èpon ulama. Apa-napa? Karna mon alabân kaulâ bân sampèyan maso' ka dhâbuna القاتل والمقتول في النار, antara orèng sè matè'è bân sè èpatè'è padâ maso' naraka. Ajâwâb sahabat Kanjeng Nabi, "Mon sè matè'è maso' naraka pantes, Kanjeng Nabi. Mon sè èpatè'è mè' maso' naraka sakalè, jhâ' rèngan matè nèka. Mè' maso' naraka sakalè." Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Sè matè jhâ' matè'ana kèya kèng ghâlluwân matè." Jelas? Dhâddhi makè sè matè nèka padâ niyat matè'ana kèng polana kala ghâlluwân matè kaadâ'. Jhâ' sakènga ta' matè, arèya sè matè'è. Mangkana orèng sè matè'è bân sè èpatè'è nèka padâ maso' naraka. Qabil ketika matè'ana Habil, قال لأقتلنك، قال إنما يتقبل الله من المتقين، لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين. Patè'èn, patè'èn Qabil, engko' enjâ' ta' alabâna. Engko' bânnè tako' ka kakè, kèng engko' tako' dâ' Ghustè Allah. Lalu Qabil membunuh Habil. Pembunuhan pertama terjadi, kriminal terbesar terjadi pertama kali, dosa raja terjadi pertama kali. Gara-gara nèka, nèka, nè, nè. Nè, nè. Nè, nè, gara-gara, gara. Jo, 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 jo. Jhâ' kopa' gara-gara ampèyan. Mangkana mon urusan bânnè ghânèka para rabu, mon sampè' lèro jhâlân, bânnè karo è akhèrat, makè è dhunnya coba. Makè sampè' mangkèn pagghun nèka. Mangkana Kanjeng Nabi messen, "اتقوا النساء." Tako'a sampèyan mon urusan masalah orèng binè'. "اتقوا النساء." Takutlah dengan apapun yang berkaitan dengan seorang wanita. "فإنهن أول فتنة بني إسرائيل." Bani Israil bi' Allah èberri' musibah sè cè' rajâna. Gara-gara nèka, nè, nè. Mangkana nyo'on ka Allah dhâr bâdâ salamet. Bân du'aaghi rèng binè', rèng binè' sè hadir nèka mandhâr dhâddhi rèng binè' soleha kabbhi. Dhâddhi orèng binè' sè bi' Allah èjâgâ kabbhi. Amin. Dhâddhi rèng binè', rèng binè' sè bi' Allah èraksa èpasalamet kabbhi. Amin. Para rabu, mangkana cang ghellâ' kassa, pat bhendher dhâbuna kèyaè. Dinah, Cong, makè la ta' patè raddhin, sè penting akhlakka beccè', para rabu. Ghellâ' non. Nèka empèyan kè' lakè' nèka hadir. Ternyata rèng lakè binè nèka sè abahas raddhin nèka mon èghibâ ka olemman, bânnè èghibâ ka to'-petto', Ka'. Mon bâdâ è roma bânnè apa cang raddhinna, apa cang tèngkana. Bhender, Ka'? Makè ta' patè raddhin sè binè', bhunten ta' raddhin, bhunten ta' onèng. Mungkin sè mocelleng otabâ coklat, kèng mon akhlakka bhâghus, ka sè lakè' ta' ahli mreddheng, mon akandhâ sambi mèsem, bhunga napa ta' bhunga, Ka'? Ngèdhing empèyan, Bu? Mangkana empèyan jhâ' ahli mreddheng ka sè lakè'. Amallaghi, molè dâri kantor dhâggi' tageppok bân lakèna langsung bi' empèyan. Sè lakè' pas ngoca', "Kennèng berri' dimmek, kèlè." Ngajhi ka Kholil Yasin pas ghilâ, kok. Kan sè bânnya' rèng binè' nèka mon akandhâ ka tatangghâ manès, mon atangghâ ka tatangghâ kalem, mon atangghâ ka tatangghâ sambi mèsem, kèng mon akandhâ ka lakèna nyangnga'a. Bâdâ. Mon tatangghâ lèbât, "Dâ' emma'a, Ka', ambu arapa ghâllu?" Èko. Coba sè lakè' nemmo korèk rowa, Lè'. Wah, korèk èlang, bân aroko'a korèk ketto' sè èlang, bângko sè èro nyarè. Tèghur apa rèng binè' bânnè ta' rèpot, dimma bâ-komba, dimma ra-kora, dimma sèkè atana. Jhâ' la karo korèk ghi', kok mesti bikin ta' mella' bikin matan, jhâ' la karo. Jhâ' akopa' empèyan sè èkoca' rèya. Mon ka tatangghâna mèsem, mon ka lakèna dhibi' mreddheng. Bâdâ, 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 bâdâ. Iyâ, sè entar rèya, rè. Dhâddhi empèyan termasuk tersangka kabbhi mangkèn, rè. Arè, mon entar ka pangajiân, obo, abeddhâ'ân, akalambhiyân ghântheng, ngangghuy parfum, pantèdhungnga bân sè lakè' dhâggi' ghu ta' asalinan sampèl sè ker-ker polè, ru. Jhâ' hahaha, kakè sè èkoca' jhuko', la rè ko' cermet, rè, ya. Arè kan din-raddin, Ka', arè, arè. Abeddhâ'ân, kalambhina nyar-anyar. Haram pantèdhungnga asalinan sè ker-ker polè. Sampèr sè abâu LPG, ro. Jhâ' ghellâ' kakè sè èkoca'. Oh, mon entar ka acara mantan polè. Jhâ' pèpèna dâgâ'. Padâ bân rèng karnaval, ro. Pèpè abârna lèma'. Konèng, ngèpèng, dongker, bungo, beddheng. Pola tao rèng tatem gabungan ajhem, ro. Jhâ' alès pas ècokor, kapan la tadâ' pas èyallè pakattasan. Ngallè pondasi. Jhâ' ghellâ' engko' cermet lana rèya. Ngèng polana bâdâ pa' polisi, dâ' polisi èlonca'è bi' ko' aku. Ghulâ bâk tako' ka polisi nèko. Ghulâ sè lo' tako' mon ka polwan ghulâ. Hayya, hayya, ampon, ampon, pentong sakalè bi' ko'. Alangkong, Pak. Rèpot polana polisina tao ca' Madhurâ ta' nèng kandhâ ta' ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka mon entar ka acara nèko, ca'. Ya Allah, entar ka ulèman raddhin, ka pasar raddhin, ka muslimatan raddhin, ka pangajiân raddhin, pantèdhungnga bân sè lakè' paènga' din-daddin, lo. Arè mangkèn sè abeddhâ'ân nèka mon kalowar nèka. Bulu kèjhâ' pasangan. Adi, kapan tèmana dâ' iyâ pas èfoto. Dâ' pas cekka' tèmana dâ' iyâ engko' dâggi'. Pas èkabâlâ Kè Kholil Yasin lètèr. Hoi. Halo. Hoi. Oh, polisi. Ta' èkabâlâ so' polisi. Ah, video polè ta' apa-apa mon polisi. Apa, tako' polana andi' tembak rèya. Engko' andi' kèng ta' patè rajâ tembak rèya. Bâbâ, maksodda. Ih, sebel deh. Aku kan malu. Sapa monyè kocèng kènè ngèdhâ' jiyâ? Aku apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi jhâ' karo kalowar, torè ka lakè ka sapa padâ. Empèyan nèka sè mellèyaghi beddhâ' lakèna kèng pan ngangghuy kalowar. Sè mellèyaghi parfum lakèna kèng sè amènnya'an mon kalowar. Sè mellèyaghi kalambhi anyar bân ghântheng lakèna kèng sè èangghuy kalowar. Pan tèdungnga bân sè lakè' bânnè beddhâ', pas ngangghuy masker celleng, ro. Masker wajah. Lulur, paèdinai mata duwâ' dinna' rè. Paèberri'i tèmon. Nyaman, jiyâ. Napa dinna' berri' tèmon, dinna' berri' wortel, dinna' berri' cabbhi, dinna' berri' bujâ, dinna' berri' mècèn, teppa' kangko pan sangar sakalè, ma' lè dhâddhi kuwala. Enjâ' cang sè lakè' pas ècioma bun-dimman rè. Paraddhin, Bu, mentè. Empèyan mon tèdungnga bân sè lakè', jhâ' karo kalowar tok sabedhâ', makè tèdungnga bân sè lakè' ropa lècèn mowana, Bu. Mon empèyan jhumowana lècèn, sè lakè' pan nyèyom, jhuta bâlâcar kèya padâ. Jelas, jelas, yu. Oh, ente dunga bân sè lakè' marè ngakan korcor, marè ngakan tahu isi, pahalap ka obung nya' lettek. Allah, bânnè karo koto, magi bi' ghellâ' ta' èntarè. Apa ta' iyâ? Dhâddhi, makè la ta' patè beccè', makè ta' patè raddhin, kèng mon akhlakka bhâghus, èsoro dhuli mangkat. Mèsem, ta' ahli merdheng. Empèyan lè bâdâ è lowar ghâr molè, ta' ènggi, Ka'? Oke. Kan sabhâligghâ, yu mèkkè rèng lakè' kan padâ, ta' ènggi, kan padâ kèya rèng binè'. Rèng binè', rèng lakè' jiyâ yang nè' binè' dina makè ta' patè ghântheng, sè pentèng soghi, sopan, pas pettong bân aèng rèya sakalè. La haula wala quwwata illa billah. Bahkan ko' akan dâ' akhlak bâ ghellâ' rèya. Bâ maro-maro dâpa' ka soghi dâ' emma' ta'. Allah, teppa' ka rèng abâ dinna' jiyâ. Rabbana Karim. Aduh. Soghi. Oh, dâ' iyâ. Dhâddhi makè ta' patè ghântheng, sè pentèng soghi. Oh. Dhâddhi lo' pa-apa makè sè lakè' alako tebbhu taghâbung, sè pentèng ollè. Alhamdulillah. Dina makè sè lakè' tengngana taghâbung, ko' sè pentèng dhâddhi pèssè. Dina makè sè lakè' mangkat ghân 3 arè ta' lè-molè, sè pentèng sebelum berangkat adina. Dina makè sè lakè' ghân 4 taon ta' lè-molè di Malaysia, sè pentèng bân bulân akèrèman. Dhâddhi aslina lakè jiyâ ta' patè pentèng, sè pentèng ngèdhing empèyan, Ka'. Allah, mè' ontong ta' abinè dâ' enna' engko'. Jhâ' dhungnge paghâdhi ka BMT ko'. Oh, dâ' iyâ, dhâddhi lakè jiyâ ta' patè pentèng, sè pentèng mè' ta' ngobu tuyul, bâjâ ngobu lakè kakè. Oh, dhusa mon tuyul. Oh, dhâddhi ngobu lakè, bâ mè' dâ' kennèng ghâbây tuyul, dâ' iyâ. Alhamdulillah. Aduh, ta' kowat, ko'. Amèmpè apa malem, ko'? Atau gepok ka jemaah sè dâ' iyâ. Tuyul, amèmpè tuyul, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr dhâddhi rèng binè' ghus-bhâghus kabbhi. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi rèng binè' sè akhlakka saè kabbhi. Amin. Urusan masalah nèka nè rawan sampè' mangkèn, Ka'. Mangkana torè jâgâ rèng-sareng pottra ghulâ bân ajunan dhâr salamet, ènggi. Amin. Allahumma. Lebbi mangkèn sudah zamannya nèka nè mangkèn. Nèka nè bahaya para rabu, makè sè binè' ta' kalowar bâdâ è ro'-maroma, tapè mon andi' nèka nèka mangkèn bisa amon-temmon di ro'-maroma, Ka'. Ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Mon pottrana ajunan binè' la omor 13 taon, langkong saè HP dibatasi. Mon malem jhâ' paneggu' HP. Sèyang palakèng parlo èyatorè, tapè mon malem ta' langkong dibatasi. Empèyan asarèn, ca'na empèyan aman, jhâ' tang binè' bâdâ è dâlem kamar, ta' kalowaran. Koncèna bi' empèyan ètegghu', makè ta' kalowaran dâri kamar, kèng mon neggu' HP nèka bâdâ è man-dimman binèna sampèyan. Jhâ' ngangghuy video call mangkèn makè la bân Madhurâ bisa amon-temmon lèbât HP rè. Bhender? Apa mangkèn ta' padâ bi' zaman lambâ', ta' mon zaman lambâ', zaman rat-soradhân, zaman kona rowa. Mon asoradhân 100 sè dâpa'a Sennèn. Èngghi lambâ' dâ' apa-apa, dâ' ta' amon-temmon lambâ', ta' amon-temmon para rabu. Sorat bâdâ tokang bâghina, ma' jomblang, ca'na rèng lambâ' bu'-embu'enna rowa. Mon mangkèn jhâ' cem-macem gara-gara HP nèka panabit sè bânnya' dhâddhi lan-jhâlân musibah. Mandhâr bi' Allah ghulâ bân ajunan èpasalameddhâ. Sampèyan onèng kasus terbaru kemarin, sampè' mangkèn nèka masih jadi misteri. Ketika ada seorang anak yang hamil, pas ètanya'aghi, "Lho, kok hamil, Nak?" "Mimpi." Sakèng dâri budhuna zaman, jhâ' amimpi bisa ngandung mangkèn. Ya Allah, mon pas ongghuwân amimpi bisa ngandung, ta' ollè tèdung sampèyan, yu. Tako' amimpi ètompa' ap-sa'ap. Mon karo ap-sa'ap sè nompa' ta' apa-apa, tako' teppa' ka op-so'op rowa, yu. Ya Allah. Akhirnya yang dicurigai salah satu oknum kiai. Setelah lahir, tes DNA ternyata enggak sama. Ya Allah, anyo'on ka Allah, ta' kecca' mandhâr salameddhâ. Kèng mon èpèkkèr bi' ghulâ bân ajunan, mè' maso' akal. Mè' maso' akal nèka la bisa ta' èpangghi. Jhâ' ajâm bhâi tao ceremmet, ajâm, ajâm. Ajâm pan ngandung pan atellor, ajâm. Polana ajâm lakè' sè mangandung ta' ètemmo bârâ' tèmorra. Ajâm binè' nyarè patarangan, nyarè dhibi' patarangan. Sambi nyarè patarangan, sambi ghighir ajâm binè', jhu. Ajâm tao ceremmet. Ajâm lakè' è bunda, jhâ' lèk-lèkan. Ajâm binè' è lao'. Polana nyarè patarangan dhibi', sambi ghighir, sambi nyarè patarangan. Ta' tanggung jawab. Ta' tanggung jawab. Tèngghu ajâm mon tempona atellora. Jhughân ta' sambi ghighir. Ta' tanggung jawab. Ta' tanggung jawab. Ajâm lakè' ta' tarèma ongghâ ka attas ghentèng pas èpakajâ. Bennèng kotthok. Ramè aghellâ'. Dâ' kentang colo' amonyè ajâm dâ' iyâ. Jauh, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga bi' Allah padâ salamet kabbhi. Sè partama, urusan masalah hubungan sè berkaitan masalah rèng lakè' bân rèng binè' nèka rawan sampè' mangkèn. Anyo'on ka Allah. Mon kadhung tacoba para rabu, mon kadhung kalèro, nèka bânnè coma è akhèrat sè maso' naraka, è dhunnya bhâkal dhâddhi coba, bhâkal dhâddhi musibah, bhâkal dhâddhi kriminal. Torè jâgâ rèng-sarèng pottra ghulâ bân ajunan, bân sambi pènta ka Allah. Amin. Allahumma. Pon, mertung nèka. Nomor dua, ponapa sè macoba è dhunnya bân macoba è akhèrat, mon kadhung tasala ghulâ bân ajunan? Sè nomor dua, urusan dhunnya, urusan pèssè, urusan arta. Nèka mon kadhung takalèro bânnè coma è akhèrat sè maso' naraka, makè è dhunnya coba para rabu. Dulu ada seorang yang diberi kekayaan oleh Allah. Namanya Qarun. Qarun nèka soghi luar biasa. Napa-napa polè emmassa Qarun. Napa-napa polè ghudhângnga Qarun. Koncèna ghudhângnga Qarun nèka para rabu mon èlong-polong, èpèkol bi' orèng kampa nèka ta' mabâ. Pas andi' bârâmpa polo èbu ghudhâng Qarun. Pas andi' bârâmpa emmas Qarun. Soghi luar biasa. Kèng Qarun nèka ta' lebura. Sèttong, sombong. Nomer dua, cerrè'. Nomer tello', adhir. Lebur èopatao ka orèng dhunnyana. Maka bi' Allah èkabâlân Al-Qur'an, "Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, qala alladzina yuridunal hayatad dunya, qala alladzina yuridunal hayatad dunya, ya laita lana mithla ma utiya Qarun." "Innahu ladzu hadzin adzim." Wa qala alladzina utul ilma wailakum tsawabullahi khairul liman amana wa amila shaliha wa la yulaqqaha illas sabirun. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, Qarun nèka soghi luar biasa. Kèng dhunnyana sajân bânnya', Qarun nèka sajân, kan sanèka biyasana orèng. Sajân andi' bânnè sajân lambâ', tapè sajân cerrè'. Mangkè kaulâ bân sampèyan kan bânnya' tor kadhâng. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Torè, sampèyan ajhâlân è empong kanto ka lao' ghâdhâ jâ nèka pas bâdâ mal-amal. Sampèyan ghi' malarat, pèssèna 2.000, 5.000, 10.000. Masang napa ta' masang? Jâ ghi' malarat. Ollè samènggu pas èpasoghi, pèssèna 10 juta. Ètalè'è karèt, atosan kabbhi bânnè kettan. Bâdâ mal-amal sampèyan, bâ' masanga. Sè sadhâbu masang ghi' buru. Atosan masang. Alaghi kardus. Siap kardus? Terro tao bâ' 100 sè èpakalowar marèn. Siap. Amal dhing napa ghi' buru kassa? Amal sè èpajhâlân dhing napa? Majelis. Oh, dhing majelis. Kaulâ bânnè ta' onèng kardus molaè pajhâlân terro kadhâng kardus cekka' è ro' tengnga. Mè' cekka', pèssèna atosan ghi' ngala' soso' èpabânnya' dâ. Èpasang atosan, kèng makè masang satosan jhâ' soso' bânnya' sè èkala'. Jhâ' makè 100 pagghun 2.000 sè èmasang. Jhâ' ngala' soso' 98.000. Apa, ghi' jhâ' terro kadhâng bâdâ sè cè' sarana pas masang 1.000. 1.000, jhâ' akemmè bâ mangkèn 2.000. La coba sampèyan ngoddi akemmè majâr 1.000, mon ta' rowa akemmè saparo, yâ. Saparo noro' kècèng ka Basuki, rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ, kaulâ bân sampèyan asadhâka ta' osa bân arè la, samènggu sakalèyan. Ghi' lakè' nèka kan ka masjid samènggu sakalèyan. Mon ka masjid terro bi' empèyan, jhâ' kaloppaè pasènga'. Ngèbâ pèssè, Ka', mon ka masjid, Ka'. Sanèka, yu. Pacocok, Ka'. Mon ka masjid nèka ngèbâ pèssè, pacocok bân sè èentarè. Mon sè èentarè masjid ngèbâ pèssè sè aghâmbhârâ kocca'an rowa. Sè akocca'an kasorang, mon sè akocca'an kaduwâ ta' kèra. Sè akocca'an kasorang bârâmpa? Anjir, la ta' apal, yâ. 5.000. Kana kocca'an mon 5.000, ju. Jhâ' ngèbâ sè ghâmbhâr negghu' todi' rowa. Jhâ' ka masjid ngèbâ sè negghu' todi' empèyan. Arabâsè masjid. Patti mora, ro, bârâmpa, ro? Apal kabbhi mon 1.000. Terro kadhâng sala ngèbâ nèng 1.000 paghi' ngèbâ karènèngan. Kapan èpasang kalonthèr, samasjid atolè kabbhi bân mam-imam bhârâng. Nyanggu ghulâng ghâgghâr ka bâbâ. Terro kadhâng sala karènèngan paghi' abâu balsem. Rè-karèna sè èparèk-ngerrèk ro sè èghibâ ka masjid. Ma' cè' sarana ghâllu. Para rabu, bânnè alarang soghi, tapè cerrè' nèka sè bi' Allah èancam. Cerrè' nèka sè madhâddhi lan-jhâlân calaka. Ghâlânon. Dulu ada seorang nabi yang oleh Allah diberi kekayaan. Namanya Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman nèka soghi. Bânnè karo soghi Nabi Sulaiman nèka mukjizatnya bisa ngartè ka bahasana hewan. Nabi Sulaiman itu tahu bahasa binatang. Sampè' bilis neng Qur'an kan bâdâ surat An-Naml. An-Naml nèka artèna bilis. Neng An-Naml nèka ècarèta'aghi bagaimana Nabi Sulaiman mendengar bahasanya semut. Ketika Nabi Sulaiman ajhârânan, pas bâdâ bilis nyabrang. "Wa qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun." Ca'na bilis, "Maso', maso' kabbhi, maso' kabbhi. Sulaiman ngèbâ jhârân, tako' kènè' ngèdhâ bi' jhârânna." Nabi Sulaiman pas mèsem, semua pasukan kuda diberhentikan. Ambu ghâllu, ghi' bâdâ bilis lèbât. Mon ghulâ bân sampèyan, pas bâdâ ngèrèngè lèbât, jhâ' pas èyèdhâ, ma' lè matè. Ella jhâ' rèya, pas ngèrèngè jiyâ binè' kan èsarè bi' lakèna, yu. Itu namanya tidak berpengirèngèyan. Hahaha, iku. Bilis nèka la bi' Nabi Sulaiman ètahan jhârân tako' bilis nèka matè. Nabi Sulaiman ngartè ka bahasana bilis. Mon ghulâ bân sampèyan, palèng ngèpol ngartè ka bahasana kocèng karo. Mon ka kocèng bâgi ghulâ ngartè, mon la kocèng lakè' entar ka kocèng binè', ca'na kocèng lakè', "Mau." Sè binè' nyampè, "Enggak mau." Sè lakè', "Mau." Ayo, cengot. Yang sè binè', "Enggak mau." Wah, buru kocèng binè'. Eh, kocèng binè' buru jhubâ nè ta' endâ'. Nyarè kennengngan seppè. Tabâng bi' sè lakè'. Pandâ bâ' kalèng-kalèng. Wow! Ah, iki ollè jhâ' mon adâ' iyâ, iyâ. Ta' la abâto. Èro jhâ' aghellâ', aghellâ' tok, yâ. Nah, ghu ta' enga' kèyaèna sè èpatadâ'. Arèya pangater tadi. Ngènom la. Todus sè ngènom aja. Ta' ngènom abâto, ngènom todus. Herre dulak. Dengan pocong ngocor ya. Ta' la para', buka. Terros, dhâ'âr. Tolè, dhâ'âr. Tolè, dhâ'âr. Jhâ' sambi aghellâ' dhâggi' agonca'ana. Mau. Arè jhâ' la ghellâ' arè kèntang colo' persis bân monyèna kocèng dâ' pampenthong sakalè makkè la kakè jiyâ. Oh, wis, dâpa' jhâm, bân malam-malam pas sedheng, pon. Hah? Korang? Iyâ, dimma toman ta' korang kakè, Lè'? Makè tambâi korang polè. Dasar perempuan. Eh, aku capek, tahu. Bâca India arèya. Adu'aaghi rèng sèdhâ pèro kèrèm India dâ' remma kakè. Yâ enjâ' arè kan makam, makam pahlawan sala. Pèro kèrèm Dilero yak yak beryai. Mau lanjut, ya. Kesesiaban kiasena. Adâ' remma? Request. Enten kèya kèng ngoddi dhiddhi'. Kèng mon ta' èberri' sakalè ampo ngamok nè. Ini ta' kor la èberri' mèkè co'-konco' yu. Lagu India. Eh, torè perhatikan. Mon acara haul nèka mon anyanyi, coba nyanyi-nyanyi sè bâdâ kaètanna kalabân matè, sanèka. Ollè. "Idza ma qala li Rabbi ama stahyaita ta'sini wa tukhfi dzamba an khalqi wa bil isyani ta'tini." Dâ' iyâ, ro? Onèng lagu nèka? Ta' onèng? Lha sè ghi' buru sè èkalagu ghulâ nèka ta' toman ngèdhing. Mon sè dâ' iyâ. Ternyata sumpah dan janji-janjimu hanya permainan sandiwara lidahmu untuk menunjukkan hati seorang lelaki. Dulu kau katakan. Apa? Hah? Lebih baik mati. Nanti hidup lagi. Oh, nanti mati lagi. Besok hidup lagi. Apa mempentong sakalè, biko? Pon. Bâdâ bârâmpa sè mon kadhung takalèro, bânnè karo è akhèrat, coba makè è dhunnya coba. Bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Dua nèka. Sampèyan boleh tanya nanti kepada Bapak Kapolsek, tanya kepada kepolisian. Ketika ada kriminal, ketika ada kejahatan, ketika bâdâ kalakowan-kalakowan dhusa, mon bâdâ orèng matè'è orèng laèn, mon bâdâ orèng la nyala ka orèng laèn, mon bâdâ kejahatan, pastè sombherra duwâ', mon bânnè urusan rèng lakè' bân rèng binè', pastè urusan masalah dhunnya para rabu. Duwâ' nèka sè palèng rawan. Mangkana nyo'on ka Allah, Besuki mandhâr bi' Allah èjâgâ'â. Kalabân barokana pahlawan-pahlawan kita yang sudah syahid fi sabilillah. Karena beliau nèka semasa hidupnya diperjuangkan untuk mengabdi kepada rakyat. Insyaallah beliau ka'dinto syahid fi sabilillah, syahid fil akhirah. Insyaallah èpatèngghi derajat. Kalabân barokana para orang-orang yang sudah mendahului kita dalam keadaan selamat. Kaulâ bân ajunan mandhâr padâ'â selamat. Amin. Sè hadir mandhâr padâ'â bhâjjhrâ. Amin. Mandhâr bi' Allah èpasalamet dâri duwâ' parkara ka'dinto. Amin. Allahumma. Sehingga kaulâ bân ajunan tekka hajhât è dhunnya, tekka hajhât è akhèrat. Mandhâr sadhâjâ sè hadir padâ maso' sowarghâ kabbhi. Mon sampèyan maso' sowarghâ budiyân, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon Kholil Yasin sè maso' sowarghâ, sampèyan tadâ', insyaallah sampèyan èsarèya. Mon padâ tadâ' è sowarghâ, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Iyâ, mon padâ potton dâ' emma. Kèng, insyaallah padâ salamet, thank you. Masa' nya'-bânnya' rè pas tadâ' sè salamet tong-sèttong la, ka. Insyaallah salamet. Kèyaè salamet akatèng budiyân ka kèyaè nèka. Kaulâ akatèngnga kèya. Kaulâ akatèngnga ka kèyaè, sampèyan akatèng ka kaulâ. Kapan dâpa' ka sowarghâ, kaulâ leppas dâri kèyaè pas entara ka sampèyan. Orèng nèka mon bâdâ sè salamet sèttong, nèka bisa ngèbâ orèng laèn. Mangkana dhâbuna ulama, "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' kennal, pabânnya' along-polongan, termasuk mangkèn bâdâ majelis sholawat, sampèyan ampon andi' kendaraan ampon. Insyaallah, kalabân majelis sholawat Sunanul Muslimin, insyaallah ajunan budiyân bhâkal ngèrèng majelis-majelis sholawat, bhâkal ngèrèng ghuru-ghuru kaulâ ajunan sè sa'at mangkèn hadir, sareng Kèyaè Haji Faikun Nuha mandhâr èghibâ'â budiyân ka sowarghâ kabbhi. Amin. Makè Kholil Yasin, dhi' bu' padâ tako' kèya padâ ngètèk. Polana sè acaramah, tadâ' jaminan pan sè acaramah salamet. Kaulâ sè kèr-pèkkèran tako' tabâlik budiyân. Ca'na orèng mangkèn kaulâ ustad, ca'na orèng mangkèn kaulâ penceramah. Budiyân tako' pas tabâlik, tako' pas kaulâ sè maso' naraka bi'-dhibi'ân, pas sampèyan sè hadir sadhâjâ maso' sowarghâ. Sapa amin, jhâ' pas pentong sakalè bi' ko'. Dâ' kèng ko' èpapoddhâna kadhibi' dâ' iyâ. Mon sè èkatako' engko' naraka bi'-dhibi'ân kan sadhâjâ ka sowarghâ, amin ko'. Mandhâr padâ'â maso' sowarghâ. Ara mè' ta' èobbhâr tèmor toron dâri mobil ghellâ' ko'. Sè padâ salamet. Pon, sebelum dân kaulâ toron, ka'dinto majhâlâna kardus untuk majelis sholawat Sunanul Muslimin ka'dinto, untuk kemaslahatan sholawat, ngèrèng sè kasokan berinfak, ya, torè nyo'on tolong kardussa sambi pajhâlân.